ini dia yang keduanya part 2. Yang tadi memorinya kepenuhan. Jadi ya maklumilah. Kami masih perjalanan lah. Sekitar 5 menit kami nyampe. Sip. Dari sinilah baik polisi. Kakak. Wah, kan salah bahasa kita. Jalanan kira-kira berapa menit sampai bos? Woi. Ya belum pernah kemari ya kan itu ya. Ah, Herdi yang bawa. Ini aku. Dari komuniti Tanjung Morawa. Walah celana kotor semua. Iya. Dia jam berdiri. Saima itu. Saima. Yang bawa babi. Monyet babi. Babi. Cocok itu. Baju basah. Dingin kali ya. Ya, dingin lah. Habis hujan ya kan. Awak pun ya. Udah deket balik tanggung. Gimana lagi? Ayo. Coba amat dah. Hidup. Hah? Hari ini? Kenapa? Hah? Ngapel siang? Yalah. Kita nyampe jam 4, nyampe jam 5 nih. Utang terus. Belok kanan, bis. Meong. Ini dia meong kami. Meong Randy aja nih. Meong. Sabar, nanya lagi. Nanya lagi, udah bentar aja. Enggak, bentar gue tanya lagi. Oh ini. Nanti kalau salah mampus soalnya. Tanya ibu-ibu ini. Penting. Bu, permisi bu. Air terjun terus lagi bu. Kasih banyak ya bu. Masuk YouTube. Mundur lagi cuy. Air terjun apa namanya? Ricky cepet kali. Sampai juga Don. Nanti di sampai sana perkenalkan namanya. Dadah, kami ya. Terus aja Katanya terus saja katanya. Udah, terus saja. Kalian aja. Ya. Ya ini kalau dari
teringat kampung saya di sana Bekelawang. Cuman ya seperti itulah jalannya kayak gini, batu-batu, becek, capek. Lumayan jauh juga. Agak cepet kasihan Rikin nih. Jadi kita takut. Makasih Dek. Sip. Saat lu. Kami ini CCT, cili-cili touring. Namanya kalau udah hobi ya kayak mana lah ya kan. Iya. Itu. Udah terus saya. Nek. Sombong kali, Pak. Ini. Part 7-nya agak panjang karena ya mau video sampai tujuan lah. Kalau setengah-setengah nanti payah lah. Ini belok mana? Mana? Cak, terus aja lu. Terus aja lu. Air terjun coba. Ya. Makasih, Pak. Hah? Iya, Pak. Makasih, Pak. Jalannya becek. Licin. Berenang kita yang anget-anget. Lan ada Mas, video kan ya. Video kan ya depan. Gesrek. Ya mungkin agak jauh lah perjalanan. Capek banget nih pantat. Swear. Tangan kebas. Ganti-gantian sama kawan nih. Jalannya seperti ini, hutan-hutan. Di mana lah selama ini ya, guys. Kamu kok diam aja? Jalan di sini balik. Harusnya nggak bisa otong. Ini jalan saya di kampung gini lah, keringat. Tapi saya suka kayak gini. Gesprek. Ya Ren. Bentar lagi kenapa? Pegang-pegangan. Kenapa? Oh iya. Hei, sedikit lagi loh. Sedikit lagi udahlah. Mundur lagi, mundur. Tanggung ini, tanggung. Hari-hari itu yang kemarin ku melihatmu, kau Hah? Wes, bukit. Anjay.
Kalau tidak salah perjalanan 2 jam lagi atau 1 jam setengah udah sampai Belas Cagi. Cuman ya karena mendadak tadi nggak usah lah. Lumayan capek sih. Namanya CCT, cilik-cilik touring. Masuk bayar atau tidak ya? Masuk bayar dong? Tadi kata ibu coba bayar dah. Cuma 3.000 2.000. Jelasin aja mas. Nah, 10 menit.